harus pindah. Jadi pokoknya jangan terlalu jauh harapannya, pengen yang dekat aja. Kenapa Bu pengen dekat? Apa ada pertimbangan lain? Enggak, biar dekat anak sekolah aja. Selamat pagi Pak RT. Pagi Pak, pagi. Ya, mohon penjelasan Pak RT terkait warga Bapak nih. Ya. Wilayah Bapak kabarnya terdampak juga untuk proyek pembangunan double track. Betul juga. Nah, barangkali bisa diinformasikan berapa jumlah warga Bapak di wilayah ini yang terdampak? Yang di RT 2 ini ya kalau tidak salah ini ya, kalau tidak salah di RT 2 ini nyampe 60 lebih lah. Iya, kalau di RT 2 ini nyampe 60 warga. Kalau di RT 2 ini 60 kakak. 60 kakak. 60 kakak. Belum ada sih Pak sebetulnya ini. Sekarang sini kan belum ada ya, belum ada informasi lagi. Waktu itu kan hanya ada pengukuran saja ya. Ada pengukuran itu cuman hanya dikasih nomor. Nah, dan sampai sekarang belum ada informasi lagi ya untuk masa kedepannya gitu. Belum ada. Sampai saat ini ya kami sebagai warga, selaku warga Kampung Lebak Muncang yang terdampak double track PT KAI, sampai saat ini kami belum ada kepastian atau pemberitahuan secara langsung maupun pemberitaan secara media, tidak ada. Mungkin atau kami tidak tahu atau memang belum ada kabar yang jelas itu. Yang pasti belum ada kabar, sehingga kami tuh bingung gitu sih. Sementara kenapa saya harus bicara bingung? Tempat sudah dikasih nomor, keduanya sudah diukur juga gitu. Nah, berarti kalau sudah dikasih nomor dan diukur secara langsung, itu sudah menggambarkan bahwa tempat kami itu terkena dampak gitu. Nah, dampak yang ini masalahnya tidak ada kepastian kapan, tanggal berapa dan seperti apa mekanismenya, dan apalagi mengenai dengan dana yang telah mereka sampaikan, dana kerohiman. Nah, itu sejauh itu belum ini. Jangan sampai kerohiman lah. Kita kapan harus pergi, kapan kita harus umpamanya ini tidak ada gitu. Tidak ada pemberitahuan. Sementara sebetulnya warga kami itu warga ini bisa butuh kepastian gitu, butuh kepastian biar kenapa mereka, karena apa? Misalnya dengan kepastian ini sehingga mereka punya pandangan kapan dan di mana mereka mesti dan berapa nilai yang akan diterima oleh warga. Itu aja Pak mungkin. Keinginannya masyarakat tuh ya sebagai anggota dewan begitu ya, tolonglah kita bantu gitu kan ya, bantu dan gimana, karena suara masyarakat tuh kita ini kan bukan istilahnya bukan kalau dibilang maaf ya, karena masyarakat itu kan bukan binatang ya, maaf ini kita harus sesuai dengan istilahnya untuk ditempatkan di mana gitu kan. Sebetulnya masyarakat kita ini kan ya kalau dibilang tuh ya orang banyak yang orang nggak punya. Kalau orang nggak punya sih mungkin ya nggak mungkin lah kita menduduki tanah PCKA kan begitu ya. Nah, keinginannya anggota ini kita tolonglah kita bantu, dan pengennya tuh nanti di mana ya, pengennya sih masyarakat nggak mau jauh gitu, nggak mau jauh dari daerah sini, pengennya sih berkumpul kembali. Cuman tanahnya kita kan sudah terbatas di sini. Tanah di sini kan sudah terbatas. Apa di sini ada tanah Pemda? Mungkin ada tanah Pemda banyak, cuman ya itulah udah kuburan semua.